pesa tango Tina Kiaku. Mama Charlotte pesa tango Nathan. Ah, Coco Boss. Coco Boss, donc Salon Andy. Boss Tina Kiaku. Et ma maman Philo. Donc Boss Mwamba. Ambassadeur Mwamba dans mon thème ici. Maman ici. Donc Yokani. Donc DJ Jeff Mata. TikTok wapi. Vegas na kati ya Londres, Vegas na Luanda. Donc Vegas na Luanda, donc makambo bien donc boulot kaka. Idée bolafa, mambote belé. Donc basiège malo biso donc bana biso ba boulot pe santango. Donc président nga Ibrahim Fa. Maman Charlotte donc mambo ezaki tout. Toi na biso na boulot donc bientôt makambo ekanga. Il est la musique, mame, pesa tango Nathan. On pesa tango Nathan. Pesa tango Nathan, to tiaka bata. Donc to pesa magamu, kafu, Mama Charlotte, pigeon vert, ndega likolo. Bremi yala nzambe na nyoso. Ah,